Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bahkan makkeda magi nissengngi sahabat e, makkeda Nabitta de nataripa nguppu dua rakaat sempajang loro imunrie, nasaba nangkalingai mabbaca Fatihah nappa roko. Kan makkiro. Iye di yangkalinga ke Fatihah na imangnge ko mani. Jarang iruntuk di. Iya, nale deceng tania to ka imang. Gitu. Iya. Jadi upatikaki, idi imangnge usahakangi nangkalinge docilitta. Biasa ro mapparotes ka, makkedaka, kaji Puang Allah Ta'ala namotto ati ni setto. Kan makkeda depani anu, iya ko baca laleng ati kan assa laleng atie. Makkedai to panrita, engka sara'na. Iyatu sempajangnge naleppakengngi lillah, nasaba lapaleng. Itu persyaratan itu. Natettongengngi lanro ale nasaba pangkaukeng. Nattokengngi ati nasaba paringngerang. Jadi, iyako de nallapaleng tu, tapakkoro'mi. Iyanaro nengka protesi narekko de nato mappala-pala ko to massempajang, bettuanna passoso, tapi yang penting aja diganggu te. Aja. Iya. Biasa, bettuanna yang penting nangkalinge docciliero kang, doccilitta mo na timutta to, massau-sau, irissa mato tu makkeda makkoa rajanna. Kecuali di to mataru-tarue aja na de tangkalinge makkeda, tapi isedding massau, isedding itu. Namo tau mataru nasedding to massau-sau iya tu ko mabbacai. Tausahakangi tapabbiasai aleta pigau iye sempajangnge massau narekko ibacai. Kecuali ko mancaji makmungi nabacai Pu Imam Fatihah, ammakkoki. Ko Syafi'i na ipake tu wedding ko pura nabaca imangnge Fatihah, engka kesempatan nalengi imangnge leppangi cinampa, nappaki mabbaca Fatihah idi. Iya, iya ko imam mappahang tu, de na langsung mappasiterru. Iya ko imam mappahang. Tapi iya ko Syafi'i memang mo, iyanna mo narekko kebiasa iya tu ampai makkeda, aja taruba-ruba imatta. Kekegi terbiasa koro, iyanaro tapajokka matterru. Magai, makanja, nasaba ero jamaah nattani makkeda, iya ko Pu Imam makko metto lassinna. Nissenni, makkeda iya ko rakaat kedua, makko batena ma aja pa baca Fatihah. Cuma saya pernah ditegur itu, Pak, gara-gara Fatihah. Makkeda gurutta, iya ko rakaat pammula siba rakaat kedua makanja Fatihamu, na rakaat ketiga sibawa keempat dena makanja Fatihamu, aga alasanna? Itu pesanna gurutta. Kira-kira aga alasatta? Iya, ilagorangi Fatihah pammulangnge, rakaat pammulangnge siba rakaat kedua. Tapi untuk rakaat ketiga sibawa keempat ibaca biasai. Aga bedana? Pada-pada sempajang, pada-pada rakaat, pada-pada Puang Allah Ta'ala yonroi mappangolo, idi mato bacai, tapi magi nengka malessi bate bacai baca biasa, iyaro de nengkalingai tauwe, nappa iyaro nangkalingai tauwe pakanjaki. Kira-kira aga alasanna? Makkedai tau panritae, narekko iyaro ampai ke, narekko mupakanjaki makkedako nangkalinga jamae supaya manyamengi mangkalingai, manyamengi massempajang nasaba manyameng parengkalinganna, makkedai tau panritae, berarti tennia Puang Allah Ta'ala muakkattai muassempajang, jamaamu mi. Ini teguran untuk imam rakaat ketiga, rakaat keempat, malessi. Bismillah, alhamdulillah, rabbil alamin. Padahal rakaat pertama, bismillah, wo, lago. Nah, ini jadi masalah. Tapi de to gaga ko Wajo, de gaga. De gaga. Iya. Kaya tu di ustaz e mapparengerami, makitu. Jadi saling mengingatkan. Jadi, makanya saya itu ndak berani jadi imam. Jadi makkeda gurutta, iya ko makanjai batemu bacai nangkalingai tauwe, iya ko pattareka ne, pattareka no bicara. Taniana pappikki, iya ko makanjai batemu bacai nangkalingai tauwe, tapi iyaro de'e nangkalingai tauwe mubaca biasami, berarti kapere mopo ri laleng sempajammu. Patareka ya, lo jelaskan supaya aja tau mapeddi ulu. Magi nakkeda kapere, makkedai iya ko sempajammu untuk tauwe, tennia untuk Puang Allah Ta'ala. Ketika engkau menyembah karena manusia, berarti engkau musyrik, bukan riya. Riya itu ketika ibadahmu terpengaruh gara-gara orang. Tapi ketika ibadahmu karena orang, berarti itu musyrik. Iya. Pada bara'na makkedaki, makkelicubbuki massidekka supaya de nitaki tauwe. Makkeda magi tu makkelicubbu? Supaya aja nissengngi tauwe makkeda massidekkaka. Makkeda pattarekae riya itu. Nasaba terpengaruh ibadahmu, passidekkamu gara-gara tau. Coba gare, tanawa-nawai gare. Saya dulu kan menolak itu. Makkeda wa, justru iya natu yaseng ikhlas ko to makkelicubbu-cubbu. Supaya de nitaki tauwe, makkeda jolo-jolo e. Niga munri makkelicubbu. Iya ko Puang Allah Ta'ala ka de nengka natadde pakkitanna. Di mana pun kau berada, niga mi muassubbuangeng. Makkiro. Jadi iya ko muassubbuangengngi alemu massidekka de muappitang supaya de nitako tauwe, berarti iyaro passidekkamu terpengaruh ko tauwe, de nako Puang Allah Ta'ala intinna. Makkeda pekkoni pele salama, makkedai iyaro passidekkamu naita tauwe de nitai tauwe, yang penting de na terpengaruh ko ilaleng. Ah, iyanaro yaseng ikhlas. Wah, marejjing to iyaro. Marejjing. Tapi iya ko ikaji agamae, Pak Bu, aja tamaselang. Macilaka tongengngi ese'na masigi ko tamaki ranaka. Aja tamaselang. Saya punya kitab hadis di rumah itu, saya sudah bolak-balik, 6 bulan saya memang betul-betul mempelajari hadisnya. Upasipulung-pulungi haddese e iyaro berkaitan sibawa carana Nabitta melo passalamaki, saya mengatakan, saya mengambil kesimpulan, makkedaka, iyana napake tau panritata riolo bangsana maneng gurutta Sada, gurutta Kemali Belawa, iyana napake we, na de namagampang naponis tai sa neraka. Namopa botol lo bolana makkeda bammi, "Toba'ko, padecengi selama engka mopa kesempatanmu mappedeceng, appedecekko." De nakkeda, "Uh, tamano ranaka itu, manrasano." Ide. Magai, karena dia sudah membaca semua hadis tentang bagaimana pakkuragana Nabitta supaya selamat. Penni riolo puraki upodang, nillaui Nabitta maponco umuru'e, gara-gara iyaro. Supaya aja nametta madosa ko makkibuai dosa. Pa iya ko metta itu nametta to dosana tu sippanrasai. Tapi gara-gara iya tonaro nillaui Nabitta nasaba maponco umuru'na ummakku Puang, palleppi-leppirengnga decengnge napigau'e, iya ko dosa, ciddina. Iya ko deceng, tapaggennekeng 10 to kireng. Kan majjanci Nabitta iye, iya ko deceng napigau ummakku, 10 toki. Tapi iya ko dosa, ciddina. Nappa nillau, iya topa tasuroi malaeka'e Puang moki ciddi, narekko de natoba. Iya ko tobai tapancaji deceng. Coba gare. Kadang-kadang macilaka tongeng ko tame ranaka. Takali-kali ni gare. Iya ko engka tau boto. Nappa massempajang. Boto'i napappisoi, boto'e nappa massempajang. Iyaro boto'e ciddi dosana, iyaro sempajangnge 10. Na iya tau salama ko suri munri kai timba dengan mala'na. Iya ko matane decenna na iya jana, salama itu. Na siddi jero bandi 10, kega matana. Pasti 10 e. Iyaro dosano nakacciddi, berarti aseramani okko. Makanya ko engka tau makkibua dosa ciceng, nakkibua amala madeceng ciceng, engka mopa bonusna sera. Tapi aja naiya tala dasar na korupsi tauwe. Manrasa itu. Iya, aja takkeda wangka na lalenna. De, okkomiro monro pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta de gaga tau tama suruga ko tania pammase. Okko di monro he. Jadi, saya sudah makkedaka, metto Nabitta, nasappara metto laleng. Ini baru pahala, Pak. Kemudian, agani lo Nabitta, Puang, pasipulungang manengnga sininna decenna, sininna Nabi pasipulungangnga, nawedding najama umakku. Iyanatu ampai mega idi amala, mega ladde rupanna tu pakkasiwiang. Puasa maddupa-dupa to. Sebenarnya puasa ta idi puasa ramalang itu. Tapi magi nangka siasa puasa ayyamul bid, puasa putih. Puasana Nabi Adam iya tu. Na naissa Nabitta makkeda wettunna madosa Nabi Adam, tellungngessoi mappuasa nappa mapaccing maneng alelena. Ya, dempareng lokko lino, mappuasa hari pertama, sepertiga watakkalena mapute, mappuasa hari kedua, dua pertiga watakkalena mapute, Mappuasa hari ketiga seluruh badannya putih karena bersih dari dosa. Makkeda Nabitta, makanja ladde iya puasaewe. Pappepaccinge, nillaui, alengnga iya puasana Nabi Adam e nawedding najama ummakku e. Makanya kita sebut saum min ayyamil bid, itu pertengahan bulan, 13, 14, 15 ompona ulengnge. Iyanatu nakkeda Nabitta, nigi-nigi mappuasa tellungesso lalenna siulengnge, padai ko mappuasai siuleng bujuru. Kappa pepaccing to? Biasa mo tajama ga? Ompo uleng mi pake, tania tanggal, tania tanggal aga yero na naseng protokole Masehi, gitu. Jadi kita pake Hijriah. Ye ompo uleng mi tita, ya ko nadapi 13, 14, 15. Engka to makkada 14, 15, 16, narekko 30-i. Ka ko bulan 30 itu pertengahannya kega? Berarti 14, 15, 16, iyaro tengngana. Iya ko 29, berarti tengngana 13, 14, 15. Iyanatu na mega rupanna. Idi mani. Iya ko de tulle jamai uleng-uleng, namo ciceng mi sitaung. Iye. Ko de tulle, yang penting pura tajama ciceng. Yang penting pura ta checklist kada pura memang mui mappuasa iye. Walingi paling malomo e. Tapi aja to sita makuttu gara-gara iyaro. Ka engka metto tu tau magala mappuasa, Pak. Engka. Iya ko puasa, de gaccau, nasa ugampang to sia iya ko puasa. Tapi iya ko suro massidakka, wusekke paga. Tappa maddekeng, nasa mato sia nengka tau e mei alena mui di de to nakenna. Itu biasanya. Jadi, tapi sininna tu cabanna ibadah e, Pak, engka maneng suruga. Aga tonroi ma sempajang sunat duha, engka tu janci suruga ko tu. Sempajang sunat duha, aga. Siapa yang sholat enam rakaat istiqomah di waktu pagi, maka dia akan masuk ke surga melalui babu duha. Kan manessa. Ya papuasai kan engka to. Passidekka engka to. Tapi ya ko tingkatan sedekah, kita coba gare. Iya mi wappasengeng ladde ya, Pak. Saya sering sampaikan akhir-akhir ini. Aja tapatturennu idi tau kasiasie. Apa iya tau kasiasie, Pak, mina malomoi matu tama suruga. Ko makanyamui sempajanna. Ko lao mati majjuma, Pak, katotu tau kasiasi maka borro, de nami massempajang. De toga ko Wajo. Upasangi orang yang miskin, idi tau kasiasie makurangi waramparatta, usahakangi alaboki massidekka. Nasaba namo pekko batena passidekkana tau sogi e maraji-rajingi nakala tu. Iya. Saya sering sampaikan, makanya ada ulama mengatakan, sedekahmu di saat engkau miskin, itu tidak bisa nanti kau kalahkan di saat kau kaya. Namo maga sogina, pada yang membangun masjid ini, namo maga sogina, Pak. Iya ko tau kasiasi, maderri tuli ase mopi, nasaba iya tu Puang Allah Ta'ala mah itu persen mi. De nanilai. Persen mi. Makanya sakka itu de nengka nabaruba persenna. 100 juta dita siaga sakkana? 2,5%. 1 miliar dita siaga sakkana? 2,5%. Jadi iyaro tau 1 miliar dina sibawa tau 100 juta dina pada-pada ni lau Puang Allah Ta'ala, dua mi sitengnga ni lau. 10 miliar dita, dua tomi sitengnga ni lau Puang Allah Ta'ala. Makanya, ko engka tau kasiasi, engka dina 10 sebbu, nassumbang. 5 sebbu nassumbang, berarti 50% duina nassidekkang. Iya ko tau sogi na 1 miliar dina nappa tasuro massidekka si 50%, tenna bekka songkokna. Coba ni. Tenna mana gare. Ko tau kasiasi na 5 sebbu mi dina, naisuro massidekka nabberengngi 5 sebbu, berarti 50% dina nassidekkang. Kan di sisi Allah itu persen. Jaji iya ko 5 sebbu mi dimu, 10 sebbu, muabberengngi 5 sebbu kan 50%. Iya tau sogi ko 1 miliar dina, nappa ilau 50% na 500 tu juta nassumbangeng nappa pada 5 sebbu e onna. Makanya illau doni tasakasiasi matteru. Itu. Dia guru salaki. Iyanatu nakkeda tau panrita, bikene mussengngi hakikatna kasiasiangengnge na tamalabo, mulebbirengngi kasiasianna sogi. Itu hakikat. Dia itu nama gampang itu. Jadi begitu ulama memahami hakikat itu. Iya. Masessani tau sogi, ya. Iya, masessai. Jadi, tapi kan engka lalenna to, makanya saya bilang lakukanlah kebaikan. Tette siaji ro natama issa. Macipi-cipi. De na mariga pala lebbi cedde di. Iya. Iya. Tapi iya ko to mabbicara passidekka, yang bicara passidekka ki, kega kaminang matanre, sedekah yang paling tinggi itu ko tullei, tapi makurang tau mullei. Iya berengi goncing onro die. Itu yang paling tinggi. Iya. Iya, ko tulle bettu iyaro. Ko engka tau millau sumbangan, kada tabe engka tasa, engka onro, kuncing onro adikku, laoni tala. Iya. Marejji to. Nasaba depa nirulle iyaro makkeda anunna memang Puang Allah Ta'ala, alena tu iparewakeng. Depa nirulle. Dan sedekah yang paling ikhlas menurut tau panrita pahakiki itu, narekko de munilai dimu, pesangi Puang Allah Ta'ala nilaiwi. Tauwe nilai. Aja na muangka iko. Ya ko muangka i makkeda kertasa mi, kertasa to mi de gaga urusakku koro saliweng iyaro, iyanaro. Tapi marejji di. Marejji apa engkai tappa engka mubba iya tu makkeda, iya manakko nala maneng. Wah, itu. Tappa iya tu. Pa engka tau millau sumbangan deje ni lo mettomi marala. Iya, jadi iyanaro to likali-kali. Makanya dibawanya itu sedikit, narekko de nirisseng makkeda siaga dan siapa, berapa dan siapa. Itu dua. Makanya engka napasang gurutta wasiatkan tu idi to sogi e. To Sengkangnge madeceng-decengnge, mesti engka anak-anak tabantu ko Sengkangnge, de nengka titai rupanna, de to tissengngi asenna, de to tissengngi makkeda kenroi monro, tapi tisseng makkeda butuh iya nanae we bantuan, maka tabantui aja titai. Aja to tissengngi makkeda niga. Tidak usah kita cari siapa orangnya. Rasulullah itu punya amalan di pintu pasar, dia menyuapi orang buta. Supaya tau batae de nissengngi makkeda nabitta. Tapi bisa kita lakukan juga hal yang sama. Aja tissengngi makkeda niga tasidekkai, lao banni okko pesantrengnge makkutana, engka ga anak yatim okko tu, engka ga tau kasi-asi okko tu, makkeda engka. Aja mupitangnga fotona, aja numpodangnga asenna, tapi meka bantu iya paddanaiwi setiap bulan. Siruntuki ero nanae ditissengngi makkeda niga, iyanaro yaseng sedekah rahasia. Makkeda ku lalenna haddese'e, nigi-nigi mappunnai sedekah rahasia, iya matu kokki padang mahsyar, ipallala tauwe ri laleng-lalengenna, laiculi iyatu tauwe nibawa lokko onrong makanja'e. Makkeda te, Fulan bin Fulan, yanu engka monna sibaki mallaleng, magi natadde bawang? Makkeda Puang Allah Ta'ala napodangngi malaika'na, podangngi makkeda purai itaro okko onrong makanja'e, narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala karena dia melakukan amal rahasia ketika dia hidup di dunia. Iyopo makkokkoe sesae, laijiji i tauwe, nappai bagian ngampello, nappai syuting. De na salah, de na salah. Aja takkada, berarti salah iyaro, de. Engkami tingkatanna yasengnge ibadah, Pak. Idi mani, ko tulle male kaminang matanrewe, tulle male yawana cedde, tulle male yawana. Yang penting engka deceng tapigau. Makanya iyaro Nabitta, mitau i narekko tassalai atanna ko massidekkai, nabale'i. Aja na tau massidekkai millau doang Puang. Talengngi kesempatan, yang berdoa adalah yang menerima. Carana Nabitta. Apa iya ko tau mabberewe wedding ria, iya ko tau mattarima de nengka naria. Makanya namo ria tau mabberewe, narekko doanya orang yang menerima itu ikhlas, sedekahnya bisa diterima. Carana Nabitta putara'i supaya wedding salama. Jadi aja naro takkada ai de nanu ade assidekka bawanni. Kemudian, masalah sempajang, siddi bawang maladde upasengengngi ko sempajang, siddi bawang. Tausahakangngi, ini yang paling penting. Tausahakangngi iya ko to massempajang, engka sempajang lainikmati tongeng. Nasaba itu salat kan sebenarnya adalah doa. As-shalah bimakna doa to. Magi nengka yaseng sempajang sunat jene kan okiro untuk doa. Salat sunat tahiyatul masjid sebenarnya kan doa. Salat sunat hajat manessani doa memang. Salat sunat istikharah kan manessani paddoangeng memang. Jadi sebenarnya salat itu adalah doa. Makanya ko massempajangngi usahakangngi aja naleppe. Sujud terakhir itu mesti mello doangngi. Ya ko iya. Walaupun ada yang tidak sepakat, ya, ko ya jumhur ulama itu mengatakan boleh berdoa. Yang penting tidak dilafazkan dalam sholat. De naleppakangngi lillah. Narekko mabbicara ogiki, atau ati pake. Illau dongi, apalagi tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya di saat dia bersujud. Masa ko macawe ni, de nagaga sipabbicara langsung ni sibawa Puang Allah Ta'ala, mangolo langsung ni, masa de tillau. Ya kongka masalata koni ro millau, idi makkunrai, idi arone kongka masalata. Maka kenapa semua aktivitas itu harus diawali dengan sholat? Makanya ada namanya sholat istihara, minta petunjuk. Sholat sunnah hajat, engka gaga mi pammulai, aja na to ku ustaz e makkutana je. Ya ko pura takkutanang ku ustaz e, paling atu makkeda sempajang sunnah istihara ki. Aja na makkeda, "Anu ustaz, aswaga, awe, assempajang no." Ajjenne ni, langsungi, okko Puang Allah Ta'ala minta petunjuk. Okko ustaz e loki makkutana, iyaro takkutanang, pekko carana ijama sempajang sunnah istihara e. Yako to melo pammulai aga-aga, aga paddoa-doangeng wedding ibaca, iyaro takkutanang. Nappa tasuro millau doangengngi, ko pura iyaro sholat sunnah istihara, minta petunjuk. Meki mappabotting makkotoro. Aja na takkeda, "Woi, sogi iyaro, mega nuna." Netu waramparangnge tedde bawammu. Iya. Jadi usahakan ini upasengi. Jadi gunakan sholat sebagai sahabat kita. Apa iya tu sempajangnge bersahabat topi? Tegere. Iya ko sempajang tahajud na bersahabat te dengan sholat tahajud, pasti teddu. Sempajangnge tedduki. Cia metto matinro matatta ko nadapi ini tu, makanya itu lai passai jolo toli sibawai. Iya ko mattahajud kita cicami siulang. Nappa meki bersahabat, de na bersahabat sana ko cicami siulang siruntu. Coba gere wenni-wenni, passai, pokokna pakeki alarm. Iya ko ipassai ko tommoto, namo dua rakami tajama, nappa sikilo matinro ko purai. Usahakan 40 hari supaya kita bersahabat. Magai, iya ko massahabaki okko lino, naccioriki lokko laleng kuburu. Bersahabaki okko laleng kuburu, najagaiki okko padang mahsyar matu, siratal mustaqim, nadampingiki matteru iyatu. Iyanatu ampai isuroki bersahabat dengan ibadah. Massahabaki siba passidekkae, nengka malaekana najagaiki matteru. Makkuani tu kissana Imam Syafi'i, na engka tau pura nalemma katulu-tului engka dua tau dampingi tama suruga. Aga ero? Malaekana bismillahirrahmanirrahim. Nasaba naruntui lapala bismillah ko tattala ko batae, lalengnge, nala iyaro nasilakangngi ko songkokna demi memuliakan. Na katulu-tuluiwi makkeda engka tau dampingi tama suruga, na tania to tau makanja ladde ibadana, niga iyaro? Itanai makkeda niga iko, nasa iyana pejagana bismillahirrahmanirrahim. Iya malaekana. Jaji iya tu tau toli mappatemma korangnge sibawa tau pakkapala korangnge, na mega memetto malaeka dampingi tu. Maega, demi napita. Iyanatu ampai makkeda, ko engka pakkapala korang okko tu kampongnge, sima'na kampongnge iyatu. Tapi pakkapala tongeng, ah. Iye. Pak, maega tu rupanna tau makkapala, engka makkapala lino mi nalellung, engka pakkapala nasaba maega rupanna. Usahakangngi makkapala memang untuk sappai pammasena Puang Allah Ta'ala. Insya Allah. Nako mitu, namo pakkapala, ko tania pammase nasappa masalah toi. Iya. Na engka mato je tu pakkapala korang tama ranaka. Ka? Ibnu Muljam to? Yang membunuh Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Kan mapala korang 30 geso. Setiap malam bangun tahajud, tapi akidahnya yang salah. Sehingga dia menghalalkan bahwa Sayyidina Ali ini harus dibunuh. Pakkapala korang tu, Pak. Jaji aja pakkapala korang de. Iya ko leggai pammasena Puang Allah Ta'ala bahaya ladde. Namo ustaz, akan itu ustaz na panggilan mi. Ada masalah aku, iya ko madosa ipaja ustaz. Iya. Iya istilahnya, iya idi e, makkoewe Pak e, label. Iyami nawedding namuliakangngi Puang Allah Ta'ala narekko toli engka mupi pammase, makanya selalu iman itu. Iyaro toli tillau. Namo tau biasa wedding jaji bajujunna biasa-biasa tita macarepa, tapi hatinya yang bersih. Apalagi makkokko apa politik. Upasang memang ni. Maka watang makkokko apa. Saya ada beberapa grup, lebih 100 grup ko HP-ku. Dimasukkan grup ini, masukkan grup ini. Na tuli iyami ro sosso. Makkedaka engka metto tau kapang akko amiro jamanna. Tuli iya miro tuli napenre we. Saya sampaikan begini, Pak. Kalau memilih pemimpin satu kuncinya, assempajang sunna istihara ki. Aja takkada Prabowo makanja, Ami makanja, ini makanja, Mahfud aja. Coba sholat istihara. Tapatennangi gare aleta. Alaki wae jenne, nappa tapakanjaki sikiritta. Dalam kondisi tenang, coba minta kepada Allah sholat sunat istihara. Pasti engka najellokangi. Iya matu ko kosori monri dena nitanaiki, makkeda mani ro mupile. Na makkeda sempajatta e purana minta, purani millau patunjuk ko iya selesai. Bersahabat dengan istihara. Dena tamasussa, yopo ko makkeda, makkeda iyanu, iyanatu toi pasirotte-rotte matu de. Makkeda iyanu, makkeda tajang iyanu jolo, mau pasilolongeng. Makkeda si iyanu, makkeda makanja, tajattu iyaro. Makanya di dalam Islam ini ada jalur yang kita bisa pakai dengan istihara. Aja nana mega ladda, apa iya kokki media, Pak, mega belle kokki HP desa kada kega tau makanja kega masalah. Apa namoe anu makanja wedi tu manci maja, anu maja wedi mangkaji makanja. Ko maega alasanna. Tapi iya ko sempaja de gaga. Makanya kita diberikan sholat untuk komunikasi langsung. Iyo pasangangi. Aja taleppa pole okkoro. Kemudian, makkedaka ona assahabaki siba sempajangnge. Usahakangngi talai sempajangnge sebagai, aga jero istilahna tau panrita, makkeda kebutuhan. Ye, tapi usahakangngi sempajangnge aja tapappettui. Tamaissai. Aja tapappettui ya. Usahakangngi umuru'ta iyana sitonra matteru. Apa arugiang apa tu idi, iya ko tasengngi aleta massempajang, iya pataritungngi sempajang, narekko itettongangngi mappamulai katabbere lettu bere sellengnge. Rugi ladaki tu, na 5 mi menne tu wettu ipake iya tu. Paling matanre. Makkeda to panrita pahakikie, iya ko okkui bere sellemmu, magi na to mabbere selleng, Pak? Kan itu ada dua versi. Magi na to mabbere selleng lo atau siba mabbere selleng lo abio. Iyaro bere sellengnge ka dua mi na to mabbere selleng, siruntu sibawa massarang. Kan begitu. Iya ko mage di biasa to mabbere selleng, iya ko tu bunga siruntu to. Yang kedua, ko tu mau berpisah. Makanya salam ke kanan karena kau minta sholat berikutnya. Salam ke kiri untuk melepaskan waktu setelahnya. Makkeda to panrita. Iya kokkui bere sellengnge, niakang memengngi untuk jamai sempajangnge berikutna, pasisumpu memenni. Iyanaro yaseng sempajang teppettu. Nasaba de mupappettui sempajammu. Kan makkeda Nabitta, umatku adalah umat yang terbaik. Karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Jadi idi tau maupa ladda tu isalai decengnge lokko decengnge. Jadi aja tapappettui makkeda pura mabbere selleng selesai. Matu pasi de, tasumpu memenni. Jadi kenro-kenroki lao tetap berjalan menuju sholat. Makkeda meki lao pasae, sitongenna laoki okko sempajangnge, nasaba purai niakenni massempajang loro. Onna wettutta massempajang subuh. Jadi ko mabbere sellengngi lao tau, tattokang memenni ati untuk kerjakan sholat duhur, iyana riaseng mappasisumpung. Jadi iya kenro-kenroki lao tette tuli laoki okko sempajangnge. Iya ko mateki berarti namateiki alalengeng sempajang. Iyanatu nengka pattareka makkeda, namo okko ka onro tinroku mate, namate tokka sempajang. Itu namassu. Tapahani kira-kira gangkero. Namu iya miro talolonga sarotoni. Itu? Iya ko de tasambung iyo nak, kan masalah. Tana mallawangeng umuru e. Karena kita tidak menuju sholat. Yang kedua kelebihanna, iya ko takko mateki na depa tajamai sempajang loro ero nak purata massempajang subuh, tapi purai niakangi, aga nasa Nabitta. Iya ko manniai ummakku pigau ciddi deceng cata memenni. Makanya natu nakkeda namo mate ka, de to napaja jalang appalanna ibadahku. Itu kuncinya. Nappai sempajangi. Okko manaro matu, anrewe okko tiro, tinroi okko toi. Iya ko meki matinro, niaka memangi makkeda meka moto massempajang, weka matinro masija supaya moto ka massempajang tahajud. Siaga ettata matinro itu dihitung ibadah. Iyanatu tau matinro iritu makkasiwiang, iyanatu yaseng tidurnya untuk ibadah. Iyami ko makkedaki meka matinro masija moto manontong paggolo, iya tomi tu. Nah, makkiro. Jadi usahakangi tidur 5 jangi matinro, tapi itu dinilai sholat di hadapan Allah. Karena taniakangi untuk massempajang. Yang kedua, iya ko puraki massempajang tamatekko, Niakangi istirahat untuk sholat kembali. Ah, iyanatu nakkada tau panrita Ogi e, Indonesia lah. Tapi nacecca ara e, macai ara e tu kupodangi makkada, tinrona tau mappuasa e, ibadah to. Ah. Apa de memang to gaga wita jama-jama, Pak, dega dosana kecuali tinro. Pak, e to matinro dega dosana. Na de anak gosip te ko matinroi. De to pernah pikiri salah. Iya ko massempajangi wedding mopi madosa, apa ko to makere-kere ko malampe bacana imangnge madosa mopi itu. Mangajiki wedding mopa salah-salah tu, wedding mopa to madosa. Tollosi mappengajian massikkiri madari ko capa aja ustaz e maccarama madosa mopi. Ko to makere-kere weddingi madosa. Tapi narekko to matinro itu tidak ada. Makanya ulama mengatakan an-naumu tarkul haram. Iyatu tinroe napaleppa ko pole anu haram. Iye ko tau mappuasa natinro, dega dosana. Iye na pura manre subuh, purani massempajang subuh matinro, loro pasi noto, pura si massempajang 15 menit matinro si. Assara si matu 15 menit matinro si. Sitangana pianna noto, nappa makkada, "Alhamdulillah." De metto mega dosana. Tapi de to nasiaga malakna. Itu ya makiro. Jadi, idi mani. Makanya dua kuncinya. Ko meki salama, matana i decetta atau makurangi dosata. Nah, ibadah yang bisa menghapus dua ini. Natambai amalae, nakurangi dosae, napatarakka darajae. Makanya salat adalah ibadah yang memiliki tiga dimensi. Mengangkat derajat, yang kedua menghapuskan dosa, yang ketiga menambah pahala. Itu salat yang luar biasa, Pak. Jadi aja lalo tasalaiwi ya, tapi gaiwi sempajang sunnata. Sempajang sunna passappina wettue, engka to yaseng sempajang sunna mutlak, tajamai bawang, namo sisebbu rakanna ko tulle jamai sisebbu rakanna. Tapi di bulan Rajab ini, aga makanja ijama, perbanyak istighfar. Nasaba makkedai Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah," ulenna Puang Allah Ta'ala. Iya ko ulenna Puang Allah Ta'ala, pegai istighfarta. Yang kedua, banyak membaca, "Allahumma barik li fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Iya, jadi talenga barakka, Puang. Yasengnge barakka itu derajat. Itu, tilaui. Insya Allah, tellu jama-jamang appala. Istighfar, kemudian passidekka. Iya, ko engka tau masessa ko bali bolata, tabantui. Apa engka hadisna Nabitta, siapa yang meringankan bebannya orang di bulan Rajab, maka iya tu tauwe bara'atu minar, ipabelai pole neraka pada narekko bulung alang terbang sejak dia lahir sampai dia meninggal. Belana iyaro. Iya ko tulle massidekkae taringangkangi bebanna tauwe. Insya Allah. Pak, engka tonga tu tau, Pak, marejji pakkalinonna, ibantui. Aja na tamabela ladda lao mabbantu bali bolata, napa iya tu matu itanaiyangi macawe. Majemi ko makkadaki aga aja bali bola kuttunna. Sitongenna de namakuttu, yalengi kesempatan untuk berbuat baik. Itu kuncinya. Penutup dari semua yang saya sampaikan, ada satu hakikat yang saya ingin sampaikan begini. Masalah sholat. Makkada, iyaro tau panritata, tapi tareka ini ya, iya ko to massempajang, aja na tabbukka ladda ajewe. Aja na tabbukka ladda lao saliweng. Usahakangi itu lurus, karena itu huruf alif. Roko'ki matu, aja na noladda ulutta, kecuali wanita, karena itu huruf ha. Iya konno itu tania ha. Malempui ulunna mako tania to ha. Iyanatu nakkeda Nabitta, panga kaminang makalasi tau minnaui ri laleng sempajang. Iya de' nalempu lekka'na ko roko siba ko suju. Iya ko sujuki, usahakan jangan tangan itu lari keluar. Usahakan terangkat sedikit, tapi jangan keluar, aja to pakui. Karena itu dia bukan huruf mim. Nanti kalau duduk tahiyat, usahakan bungkukkan sedikit badan dan kepala sedikit ditundukkan supaya dia berbentuk huruf dal. Makanya itu Ahmad. Alif, ha, mim, dal. Ya, iyanatu nakkeda iyanatu sempajang. Jadi mulai dari tubuh itu ketika diangkat itu, itu jangan. Allahu Akbar. Oh, udah ya. Apa sih tuli lolo-lolo aja na lo saliweng ai. Sujud nasok, Allah, wai deh, guys. Iya, itu. Ini. Jadi ko pattareka, jadi itu, tapallempui aja na marisaliweng supaya dia modelnya huruf alif. Nappa takka limatta, jangan juga dibawa keluar. Itu agak sedikit diangkat, agak terbuka. Jadi memang huruf alif. Rokok ki matu tapakanjaki lempuna supaya dia berbentuk huruf H. Nasaba magi? Frekuensi Ahmad yang harus komunikasi dengan Allah. Penutup nih ya, iya kongka HP ta, loki Malaysia, tidak bisa pakai 081, ndak bisa. Harus +26. Kan itu. Artinya 62, harus dirubah frekuensi. Makanya ku massempajangi untuk frekuensi tembus kepada Ilahi Rabbi harus pakai frekuensi Ahmad. Samakan frekuensi supaya bisa tembus. Nangka moto kolewe yaseng rahasia. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.